يداوي إلى الخلق عن إبران بن حسين رضي الله عنها قال جاء نفر من بني تميم إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا بني تميم أمشروا فقالوا بشرتنا فأعطنا فتغير وجهه فجاء أهل اليمان فقال يا أهل اليمان أقبل البشرى إذ لم يقبلها بنو تميم قالوا فبلنا فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم يحدث عن الخلق والعرش فجاء رجل فقال يا إبران راحلتك تفلتت ليتني لم أكن وفي رواية عنه رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كان الله ولم يكن شيء غيره وكان عرشه على الماء وكتب في الذكر كل شيء خلق السماوات والأرض فنادى مناد ذهبت ناقتك يا ابن الحسين فانطلقت فإذا هي يقطع دونها السراب فوالله لوددت أني كنت تركتها عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى شتمني ابن آدم وما ينبغي له أن يشتمني ويكذبني وما ينبغي له أما شتمه فقاله إن لي ولدا وأما تكذبه فقوله ليس يعيدني كما بدأني. Gimana bacain orang malam? Mereka cari kalau bacain ya kalau di anak. Allah. وعنه رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كتب في كتابه فهو عنده فوق العرش إن رحمتي غلبت غضبي عن أبي بكرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الزمان قد استدارك كهيئتي يوم خلق الله السماوات والأرض السنة 12 شهرا منها 4 قرون 3 متواليات ذو القعد وذو الحجة ومحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان عن أبي ذر. Ini kesiapan makin terjadi. Artinya kita berada di bulan Rajab Mudhar alladzi baina Jumada wa Sya'ban. Jadi ini hadisun sahih. Abu Bakrah. Sering Nabi ada zaman itu qad istadarat tahiyatihi. Ya, jalan bagaimana keberadaannya. Allah menciptakan langit dan bumi. Ini terus berjalan. Dan satu tahun itu 12 bulan. Jelaskan maksudnya. Di antara yang 12 ada 4 yang dimuliakan. Yang 3 itu mutawaliyat, kumpul, datang silih berganti Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Tapi yang satu ini tidak menyendiri. Ada di antara Jumadi dan Sya'ban. Jumadi akhir dan Sya'ban. Namanya Rajab. Ya ini, alhamdulillah kita ada di bulan Rajab. Baik, terus. An Abi Dzar radhiyallahu anhu qala li an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hina arabat asy-syamsu tadri aina tadhhabu qultu Allah wa rasuluhu a'lamu qala tadhhabu hatta tasjuda tahta al-'arsh fatasta'dina fayu'dhanu laka wa yushiku an tasjuda fala yuqbala minha wa tasta'dina fala yu'dhanu laka yuqalu laka irji'i min haythu ji'ti fatatlu min maghribiha فذلك قوله تعالى والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم الشمس والقمر يكورني يوم القيامة عن عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا رأى نخيلة في السماء أقبل وأدبر ودخل وخرج وتغير وجهه فإذا أمطرت السماء
سري عنه قالت فعرفته وذلك فقال النبي صلى الله عليه وسلم ما أدري لعله كما قال قوم فلما رأيه عاذرة مستقبل أوديتهم عن عبد الله رضي الله عنه قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو صادق المصدوق قال إن أحدكم يجمع خلقه في بدن أمه 40 يوما ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يبعث الله ملكا ويؤمر بأربع كلمات ويقال له اكتب عمله ورزقه وأجله وشقي أو سعيد ثم ينفخ فيه الروح فإن رجل منكم لا يعمل حتى ما يكون بينه وبين الجنة إلا ذراع فيسبق عليه كتابه فيعمل بعمل أهل النار ويعمل حتى ما يكون بينه وبين النار إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة عن أبي هريرة رضي الله عنه كان النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أحب الله عبدا نادى جبريل إن الله يحبه فلانا أحبب فيحبه جبريل فينادي جبريل في أهل السماء إن الله يحب فلانا فأحبه فيحبه أهل السماء ثم يوضع له القبول في الأرض عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم ورضي عنها أنها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن ملائكة تنزل في العنان وهو السحاب فتذكر أمره بدي في السماء فتسترق الشياطين سمعا فتسمعه فتوهين إلى الكهان فيكذبون معها مئة كذبة من عند أنفسهم. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza kana yaumul jumu'ati kana ala kulli babin min abwabil masjid malaikatun yakutubuna awwala fal awwala fa idza jalasa al-imam tawawul suhufa wa ja'u yastami'una dhikra. Anil Bara radhiyallahu anhu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hasana ihjuhum أو هاجهم وجبريل معك. عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها يا عائشة هذا جبريل يقرأ عليك السلام فقالت وعليه السلام ورحمة الله وبركاته ترى ما لا أرى تريد النبي صلى الله عليه وسلم. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Jibril ala tazuruna aktsara mimma tazuruna qala fa nazalat wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika lahu ma baina aydina wa ma khalfana. Wa anhu radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala aqra'ani Jibril ala harfin qala azal tazidu hatta intaha ila sab'ati ahrufin. An Ya'la radhiyallahu anhu qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqra'u ala min mimbar wa nadaw ya mali. An Aisyah zaujin nabiy sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anha annaha qala lin nabiy sallallahu alaihi wasallam hal ata alayka yawmun kana ashadda min yawmi uhudin qala laqad laqitu min qaumika ma laqitu وقال أشد ما لقيت منهم يوم العقبة إذا أردت نفسي على بني عبد اليلال بن عبد القلال فلم يجبني إلى ما أردت فانطلقت وأنا مهموء على وجهي فلا أشتفق إلا وأنا بقرن الثعالب فرفعت رأسي فإذا أنا بشهابتنا قد أطلتني فنظرت فإذا فيها جبريل فناداني فقال إن الله قد سمع قول قومك لك وما ردوا عليك فقد بعث إلى ملك الجبال لتأمره بما شئت فيهم فناداني ملك الجبال فسلم علي ثم قال يا محمد
فقال ذلك فما شئت إن شئت أن أطبق عليهم الأخشبين فقال النبي صلى الله عليه وسلم بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله وحده ولا يشرك به شيئا. عن ابن مسعود رضي الله عنه في قول الله عز وجل أوحى إلى عبده ما أوحى قال رأى جبريل له 600 جناح. وعنه رضي الله عنه في قوله تعالى لقد رأى من في قوله تعالى لقد رأى من آياته ربي كبرى قال رأى رفرفا أحضر صدر أفق السماء. عن عائشة رضي الله عنها قالت من زعم أن محمدا صلى الله عليه وسلم رأى ربه فقد عظم ولكن قد رأى جبريل في صورته وخلقه سدا ما بين الأفق. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فأبت فبات غضبان عليها لعنتها الملائكة حتى تشبهه. عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رأيت ليلة أسري بموسى رجلا آدم طوالا جأدا كأنه من رجال شنوعة رأيت عيسى رجلا مربوع الخلق إلى خمرة والبياض شبت الرأس ورأيت مالكا خازن النار والدجال في آيات أراهن الله إياه فلا تقم في مرأة من لقائه. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مات أحدكم فإنه يعرض عنه إذا مات أحدكم فإنه يعرض عليه مقعده بالغداة والعشي فإن كان من أهل الجنة فمن أهل الجنة وإن كان من أهل النار فمن أهل النار. عن عمران بن حسين رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اطلقت في الجنة فرأيت أكثر أهلها الفقراء واطلقت في النار فرأيت أكثر أهلها النساء. عن أبي هريرة jadi hasil yang tersebut maka ada dipertimbangkan atau melihat kepada sebenarnya orang-orang yang tadi orang-orang yang fakir orang yang tadi banyak itu kan tersoke kan kalau masyarakat banyak yang tadi Masya Allah dan neraka banyak yang ini Allah terus عن أبي هريرة رضي الله عنه قال بين نحن عند النبي صلى الله عليه وسلم إذا قال بين أنا نائم ورأيتني في الجنة فإذا امرأة تتوضأ إلى جانب القشر فقلت لمن هذا القشر قالوا لعمر بن الخطاب فذكرت غيرته فوليت مدبرا فبكى عمر وقال عليك أغار يا رسول الله. وعنه رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى زمرة تلج الجنة صورتهم على صورة القمر ليلة البدر لا يبشقون فيها ولا يمتخطون ولا يتغوطون آنيتهم فيها الذهب أمشاتهم من الذهب والفضة ومجامرهم ألوة ورشهم مسك ولكل واحد منهم زوجتان يرى مخاشوكهما من وراء اللحم من الحسن اختلاف بينهم ولا تباغض قلوبهم قلب رجل واحد يسبحون الله بكرة وعشيا. Ya nanti hari itu. Iya. Bos, bentar bos. Bentar. Mata kadang kayak gitu bos. Elang. Nyewa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi riwayatin radhiyallahu anhu qala walladzina ala dharihim ka'ashadda kawkabin idha'atan qulubuhu ala qalbi rajulin wahidin la ikhtilafa bainahum wa la tabaghud likulli imri'in minhum zawjatan kullu
نسائها من وراء لحمها من الحسن يسبحون الله بكرة وعشيا لا يسقمون ولا يمتفتون. وذكر باقي الحديث عن سهل بن سعد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم من أمتي 70,000 أو 700,000 لا يدخل أولهم حتى يدخل آخرهم وجوههم على سورة القمر ليلة البدر. عن أنس رضي الله عنه قال أهدي للنبي صلى الله عليه وسلم جبة سندس وكان ينهى عن الحرير فعجب الناس منها فقال والذي نفس محمد بيده لمناديل سعد بن معاذ في الجنة أحسن من هذا. وعنه رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن في الجنة لشجرة يسير الراكب في ظلها 100 عام لا يقطعها. وفي رواية عن أبي هريرة رضي الله عنه مثل ذلك قال واقرأوا إن شئتم وذل ممدود. عن أبي سعد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم يتراءى أهل الغرف من فوقهم كما تتراءون الكوكب الدرية الغابرة في الأفق من المشرق أو المغرب لتفاضل ما بينهم. قالوا يا رسول الله تلك منازل الأنبياء لا يبلغها غيرهم. قال بلى والذي نفسي بيده رجال آمنوا بالله وصدقوا المرسلين. عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من فوق جهنم الأمة من فيح جهنم فبردوها بالماء. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم النار جزء من 70 جزءا من نار جهنم. قيل يا رسول الله إن كانت لكافية قال فضلت عليهن ب69 جزءا كلهن مثل حرها. عن أسامة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يجاء بالرجل يوم القيامة فيلقى في النار فتندلك أكتابه في النار فيدور كما يدور الحمار بريحه فيجتمع أهل النار عليه فيقولون يا فلان ما شأنك أليس كنت تأمرنا بالمعروف وتنهانا عن المنكر؟ قال كنت آمركم بالمعروف ولا آتيه وأنهاكم عن المنكر وآتيه. Ini ya, ini hukuman yang sangat pedih, alim, menyakitkan dan mengerikan ya. Rasulullah itu bersabda didatangkan pada seorang laki-laki kelak dari kiamat yulqa benar dilempar di neraka fatan taliku aktabuhu benar ikat di aktabuhu fayaduru kama yadurul himar. Kemudian dia itu muter-muter seperti muter-muternya himar. Yuhahu fayajtami ahlun nar alaihi fayaqulun. Nah, orang-orang di neraka itu ngelihat orang ini kumpul dan kemudian bertanya, ya fulan, masya Allah, kamu gimana? Ada apa ini kamu ini? Alaysa kunta ta'muruna bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar? Bukannya kamu yang kemarin itu perintah kami melakukan kebaikan, perintah kami sholat, perintah kami begini, dan melarang kami untuk kemungkaran, melarang begini. Ada apa kok sampai disiksa seperti ini? Qal kuntu amurukum bil ma'ruf wa la atihi wa anhaakum 'anil munkar wa atihi. Saya, kata dia, perintah kalian untuk melakukan kebaikan dan aku tidak mengerjakan. Dan aku melarang kalian kemungkaran, aku mengerjakan gitu.
Nah ini ini mengerikan ini. Besok di neraka, alhamdulillah min dzalik ya. Semoga kita semuanya diselamatkan oleh Allah dari adab yang seperti ini. Ya Allah ya Karim. عن عائشة رضي الله عنها قالت سهر النبي صلى الله عليه وسلم حتى كان يخيل إليه أنه يفعل الشيء وما يفعله حتى كان ذات يوم دعا ودعا ثم قال أشعرت أن الله أفتاني فيما فيه الشفاء آتاني رجلان فقعد أحدهما عند رأسي والآخر عند رجلي فقال أحدهما للآخر ما وجع الرجل قال مطبوب قال ومن طبه قال لبيد بن الأعصم قال فبماذا قال في مشط ومشاقة وجف طلعة ذكر قال فأين هو قال في بئر ذروان فخرج إليها النبي صلى الله عليه وسلم ثم رجع فقال لعائشة حين رجع نخلها كأنه رؤوس الشياطين فقلت استخرجته فقال لا أما أنا فقد شفاني الله وخشيت أن يثير ذلك على الناس شرا ثم دفنت البئر. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي الشيطان أحدكم فيقول من خلق كذا حتى يقول من خلق ربك فإذا بلغه فليستعذ بالله ولينتهي. Nah ini penting ini. Saya juga ajarkan sama anak santri. Kalau punya anak ini juga diajarkan agar tidak terjadi orang itu atau anak itu menanyakan tentang siapa yang buat Allah ya gitu. Dia tidak tanya seperti itu. Atau seperti Allah bertempat gitu. Karena Rasul mengatakan akan datang syaitan ya, kepada salah satu kalian semua dan setan itu akan nanya siapa yang menciptakan ini, siapa yang menciptakan ini, sampai siapa yang menciptakan Tuhan gitu. Kalau sudah sampai begini, fasta'in billah wal yantahi. Sudah jangan dibiarkan. Kita melindungi kepada Allah. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يشير إلى المشرق فقال إن الفتنة ها هنا من حيث يطلع قرن الشيطان. عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا استجنح الليل أو كان جنح الليل فكفوا صبيانكم فإن الشياطين تنتشر حينئذ فإذا ذهب ساعة من العشاء فخلوهم وأولق بابك واذكر اسم الله وأطفي مصباحك واذكر اسم الله وأوك سقاءك واذكر اسم الله وخمر إناءك واذكر اسم الله ولو تعرض عليه شيئا. عن سليمان بن سرد رضي الله عنه قال كنت جالسا مع النبي صلى الله عليه وسلم ورجلان يستبان فأحدهما احمر وجهه وانتفخت أوداجه فقال النبي صلى الله عليه وسلم إني لأعلم كلمة لو قالها ذهب عنه ما يجد لو قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ذهب عنه ما يجد. فقالوا له إن النبي صلى الله عليه وسلم قال تعوذ بالله من الشيطان فقال وهل بي جنون. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال التثاؤب من الشيطان فإذا تثاءب أحدكم فليرده ما استطاع فإن أحدكم إذا قال ضحك الشيطان. Jadi awayan rajul syaitan. Jadi kalau kalian muak, tolak, mustahil saya bisa nih.
Artinya jangan ditahan, nundul. Kenapa? Karena ketika kalian ngopos, doi ke syaitan, setan itu perak. Wah, kan perak gitu. Gitu. Yang berdila kuno ya. Hah? Kuno yang berdila. Kuno Iya maksudnya. Berapa? ditahan. Iya. Ya, ditahan. Pernah satu berdila pernah bilang. Bisa praktek. Ditahan terus. Itu kuno itu. Ya, yang tidak apa-apa. Tapi di sini kan ada kalimat iya tidak ditolak, dijalani jangan sampai mangap gitu. Ditutup sekecil. Kalau mangap, dicontohkan dipakai tangan kiri. Awayan. Rasulullah tak pernah awayan ya seumur hidup. Tak pernah awayan. Disebutkan termasuk salah satu khasa'is. Kita kan main bola boleh pakai awayan. Ini Rasulullah tak pernah awayan. Nah, cuma Rasulullah mengajarkan awayan dengan ayat cara. Jadi termasuk sunnah yang belum pernah dilakukan Rasulullah tapi beliau mengajarkan. عن أبي قتادة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم الرؤيا الصالحة من الله. على صواب بفتح بضم الرؤيا الصالحة. الرؤيا الصالحة من الله والحلم من الشيطان فإذا حلم أحدكم حلما يخافه فليبصق عن يساره وليتعوذ بالله من شرها فإنها لا تضره. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا استيقظ أحدكم من منامه فتوضأ فليستنثر ثلاثا فإن الشيطان يبيت على خيشومه. Yang kemarin ini, yang Pak kita nanya. Jadi setan itu tidur di sini, bermalam misalnya. Khayshum itu hidung yang basah bagian atas. Timon juga itu menghirup air ke hidung sampai ke sini. Di pampos gitu. Pampos. Kenapa? Karena biar setan itu orang kau nak nginap setan. Khayshum hidung bagian atas. Terus عن ابن عمر رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب على المنبر يقول اقتلوا الحيات واقتلوا ذا الطفيتين والأبتر فإنهما يطمسان البصر ويسقطان الحبل. قال عبد الله فبين أبا أطارد حية لقتلها فنادني أبو لبابة لا تقتلها فقلت إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أمر بقتل الحيات فقال إنه نهى بعد ذلك عن ذوات البيوت وهي العوامر. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رأس الكفر نحو المشرق والفخر والخيلاء في أهل الخيل والإبل والفدادين أهل الوبر والسكينة في أهل الغنم. عن عقبة بن عمرو أبي مسعود رضي الله عنه قال أشار النبي صلى الله عليه وسلم بيده نحو اليمن فقال الإيمان يمان ها هنا ألا إن القسوة وغلاظ القلوب في الفدادين عند أصول أذناب الإبل أذناب الإبل حيث يطلع قرن الشيطان في ربيعة ومضر. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا سمعتم صياح الديكة فاسألوا الله من فضله فإنها رأت ملكا وإذا سمعتم نحيق الحمار فتعوذوا بالله من الشيطان فإنها رأى شيطانا. Ini yang kemarin mungkin siang aja. Si almarhum pernah ambil tentang masalah ayam jantan berkokok. Iya. Dalam aja almarhum. Uzkurullah ya ghafil. Ini ya ghafil. Ya ghafil. Ya bahwa ghafil atau ghafilin.
Ogonya panjang. Hah? Ogonya panjang. Iya, Allah pada ya Oh iya panjang. Dzikrul ghafilin. Dzikrul ghafilin. Kalau istilahnya untuk banyak ya Allah tibuni. Jadi Rasul Muhammad SAW itu jika kalian mendengar siyahal diyaka, artinya mendengar kokoknya ayam sahaya sih. Jadi artinya kurunong. Apa kata Rasul? Fas'alullah min fadlih. Mintalah kepada Allah kalian itu dari anugerahnya. Kenapa? Fa inna ra'at malakan. Karena ayam itu sedang melihat malaikat. Jadi bisa saja sebagaimana tadi diungkapkan itu, udzikrullah, ingatlah kepada Allah. Jadi kita itu diminta ingat doa. Karena dia melihat malaikat. Tapi ketika Anda mendengar nahiqal himar, ringkikannya himar, ya, maka fata'awwadhu billahi, mohonlah lindung kalian kepada Allah minasyaitan. Kenapa? Fa innaha syaitanan. Karena pada waktu itu himar sedang melihat syaitan. Tapi himar manusia ini berapa melewatkan? Kuda, gada. Cek alam. Hematnya kikinan bicara. Kalau di Indonesia ini jarang sekali. Jarang. Jadi ya ada tidak boleh dimakan. Ngajarin yang kau Berarti dianjurkan berdoa gitu kalau dengan ayam berkokok. malah binatang paling bodoh deh. Zaman Indonesia kan mentanda-tanda buruk kadang melambok itu kata. Boleh goreng kemarin cek kalau ngomong jero. Oh, cek-cek. Boleh bahas tengah berjalan ini. Bahas boleh cek-cek masa ki. Artinya seneka. Udah pernah. Tapi daerah pegunungan. Di Indonesia juga ada. King bukan himar, kuda kecil gitu. Pengangkut kayu. Jadi orang yang nyari kayu di pegunungan, ibu himar. Tapi mungkin bukan himar ya kalau di Indonesia. Raja bihimarnya jadi kuda kecil. Belum kasar, belum benih. Oh ini jadi gini ya. Sing raja kan bihimar. Jenis kuda. Tapi Tapi bukan kuda himar ya. gimana? Nah, jadi ini kan artinya himar ini kan menjadi gambaran yang tidak baik. Termasuk dianggap binatang yang mana? Nah, saya jeritan-jeritannya. Dan jadi anak-anak orang kono itu kurang pas kan ya kalau diangkat dengan ayam. Hah? Gimana dulu beda itu. Yang letih. Gimana? Ya. Bahasa Arabnya himar. Iya. Tidak kalau ayam berkokok tadi kan dianjurkan berdoa. Orang kono itu ada yang kurang pas berarti kalau dengan ini. Mun budak aja mau kokok bagi fariro. Gorengan dengan kita suami istri maksudnya. Tapi sedihnya Kan sedangkan kokok ayam kan bagus di sini kan. Punya renggeng. ada orang ongkol gitu. Boleh tak akan yang mana mau tuh sana. Ada orang-orang yang memang Muteteng. ya depend. Tapi mau dibaca aja mau kok benih berkot. Big Fari Biasa naik keluar, dia memberikan kabar. Biasanya begitu. Ya wallahu alam. Dari mana mereka itu punya keyakinan, gitu kan? Mau telur, bilang mau telur. Tapi yang jelas, kalau yang sahih gitu kan, Rasulullah yang jauh dan ini secara teks ada bahwasanya ayam berkokok itu melihat malaikat. dianjurkan berdoa gitu. Dianjurkan berdoa. Rasulullah langsung perintah ini fas'alullah min fadlih. Itu minta sama Allah akan melihat malaikat. Iya, alasannya kalau Rasulullah mengatakan kenapa? Karena dia dalam keadaan melihat malaikat. Gitu. Nah, satunya himar melihat syaitan. Setan dan malaikat ini kan kedua makhluk yang sengaja diciptakan oleh Allah dalam bentuk yang gaib. Yang satu dibuatlah dari cahaya, yang satu dari api. Nah,
Satu lambang yang saya kuku, satunya juga tidak. Jadi nekaan sebenarnya termasuk ilmu yang mahal dari Rasulullah, bahwa sampai kepada urusan kokok ayam, sampai pada urusan ringkikan himar, Rasulullah itu memberikan pelajaran. Tidak sembarangan ini, tidak sembarangan. Kita kan kadang menganggap biasa ayam berkokok itu, apalagi kita punya ajur, terus membuat ajur, seakan-akan ya tidak biasa. Yang biasa aja berkokok luar biasa gitu. Padahal itu luar biasa. Itu pokoknya yang itu apa? Di sini Rasulullah tidak menjelaskan waktu apa. Berarti kan umum. Ada Isa. Yang kita udah taufik kan Nabi Adam itu saya punya belajar sebelum maghrib sudah masuk ke kandangnya. Kalau telur juga mau nih, maka ada matahari tak keluar dari kandangnya dikit. Menurut apa nih ini siang malam bodoh. Ini mau Oke Pak lagi. ya siang bodoh. Nyamuk. Orang gitu. Iki artinya ini kalau di sini kan tidak ada ketentuan, ya bahwasanya apakah itu di malam hari, apakah itu. Pokoknya sebenarnya ketika kita mendengar kokok ayam itu tidak diajarkan berdoa. Ini kan istimewa, bisa disebut saatul ijabah. Terus bagaimana dengan kokok ayam saya? Yang kalau mulai mau jangan dibuat-buat kita. Contohnya ini, kalau bisa sama dari wanita yang mana lagi, kalau kamu menyanjung merokok engaan, nak boleh ajam kalkun, bunyi bro. Intin di pancing itu bisa bunyi gitu. Mungkin beda lagi itu katanya dipaksa. Lagi maksud gue nih apa itu termasuk gitu. Artinya kemungkinan yang disebut oleh Sayyidina Muhammad SAW, kongkok ayam yang tidak normal gitu. Iya, yang tidak seperti itulah. Jadi dia berkokok alami gitu kan. Tidak suara kokok, tidak begini, tiba-tiba dia berkokok gitu kan. Dengan kemauannya sendiri. Jadi secara alamiah ya, secara fitrahnya ayam itu berkokok gitu. Bahkan ada kan dirombakan atau namanya. Jadi berkokoknya bukan karena berkokoknya orang gitu. Normal. Jadi artinya kokok ayam yang normal itu seakan-akan begitu. Ini adalah sebab dia melihat malaikat. Nah pada waktu itulah kita itu dianjurkan doa, minta kepada Allah. Kita ke ajam itu yang siang, sore, malam. Karena malaikat itu kan bisa datang kapan saja, itu kan tidak harus malam hari. Berseru wakil saya ya pun wajar. Mungkin jadi saya boleh beli mas. Oke lah, Keselamatan. Tapi banyak kiai-kiai itu Membuat jam. lihat ayam itu banyak. Makanya anggota nikah tertarik romo begini. beli lah aja. Kalau mau buat ajam belum boleh betul. Dan saya gitu. Mereka kontoren dari majelis selawat dan gula enak kan mari berdoa. Kini kalau lestari masuk matrik. Coba tadi ketemu Korea tanah pergi tentang Rasulullah yang berdoa untuk Yaman dan Samhi. Bukannya sudah selesai? Sudah. Oh mari matrik. Membayarkan fisyam wal jamaah. Samhi. Boleh ber. Di area tanya berikan jalan. Oleh nomor hadis tak pada. Karena itu bukan ringkasan, ini kan mukhtasarnya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli afdhala salatin ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim ala makhluqatika wa ibadika wa ala man nadhkuru wa ala dhikrihi al-ghafilun. Allahumma shalli afdhala salatin ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ala makhluqatika wa ibadika اللهم ذكر الغافلون اللهم صل على سيدنا محمد سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم
Bismillah. إياك نعبد Ya kenapa ini soal Allah